Bien, comme il y a beaucoup de questions, je vais répondre assez brièvement à chacune. Επειδή υπάρχουν πολλές ερωτήσεις, θα απαντήσω αρκετά συνοπτικά στην κάθε ερώτηση. Alors, j'espère que j'en oublie pas. Hein. Si jamais j'en ai oublié, vous levez la main. Ελπίζω να μην ξεχάσω κάποια ερώτηση. Αν ξεχάσω κάποια ερώτηση, απλώς να μου το αναφέρετε. Donc, sur la question des partenariats public-public, en fait, on a monté un réseau européen, Aqua Publica Europea, pour faire des partenariats techniques et des échanges d'expériences et de compétences et de savoir-faire entre opérateurs européens. Όσον αφορά το ζήτημα των συμπράξεων δημοσίου-δημοσίου τομέα, έχουμε στήσει ένα ευρωπαϊκό δίκτυο, το Aqua Publica Europea, το οποίο σκοπεύει στην διαμόρφωση συμπράξεων για τεχνικά θέματα και για την ανταλλαγή τεχνογνωσίας πάνω στα ζητήματα του νερού σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Et l'objectif est de pouvoir faire entendre la voix de la gestion publique au niveau des institutions européennes. Ο στόχος είναι να κάνουμε να ακουστεί η φωνή της δημόσιας διαχείρισης του νερού στις ευρωπαϊκές αρχές, σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ce qui n'est pas facile, même si nous avons réussi à monter quelques partenariats publics avec des pays dits du Sud, enfin, où on voit développement, avec l'argent européen, c'était la Water Facility, je pense que c'est la question qu'elle posait. Et donc on a monté quelques partenariats avec des pays en voie de développement entre opérateurs publics. Ναι, και καταφέραμε και στήσαμε κάποιες συμπράξεις μεταξύ δημόσιων οργανισμών νερού από ευρωπαϊκές χώρες και δημόσιων οργανισμών νερού από αναπτυσσόμενες χώρες, από χώρες του Νότου, και αυτό έγινε με κάποιους ευρωπαϊκούς πόρους, το Water Facility. Et il y a une tendance, même si c'est pour l'instant encore c'est relativement minoritaire, mais il y a une tendance quand même à essayer de créer des partenariats public-public. Υπάρχει μια τάση, αν και μειοψηφική, στο να διαμορφωθούν συμπράξεις δημοσίου τομέα. Alors, on a en effet une politique vis-à-vis des agriculteurs. Alors, pour comprendre, Haute-Paris est alimenté à 50% par les eaux souterraines. Donc, on a des périmètres de protection des captages d'eau. Et on mène avec les agriculteurs des politiques des conventions, des politiques de partenariat pour les aider. C'est compliqué, là. Pour les aider à avoir des pratiques agro-environnementales. C'est-à-dire, en fait, on a des aides financières qu'on peut proposer aux agriculteurs afin de se convertir en agriculture biologique, par exemple, ou si même ils ne passent pas le cap de l'agriculture biologique, d'avoir des pratiques agricoles qui sont moins impactantes pour l'environnement. Ναι, έχουμε μια πολιτική όσον αφορά το ζήτημα των συμπράξεων με αγρότες. Έχουμε μια πολιτική με τους αγρότες. Πρέπει να ξέρουμε ότι το 50% του νερού στο Παρίσι έρχεται από υπόγεια νερά και έχουμε κάποιες συμπράξεις για να βοηθήσουμε τους αγρότες να προχωρήσουν σε καλλιέργειες είτε βιολογικές είτε πιο ευφυλλογικές προς το περιβάλλον, και μίλησε για αγροπεριβαλλοντικές, θα λέγαμε, πολιτικές εκ μέρους της Eau de Paris. C'est une stratégie importante pour Eau de Paris, mais qui est compliquée parce que on a affaire à un lobby agricole, enfin de l'agriculture productiviste qui est extrêmement fort en France, et donc ce n'est pas simple d'avoir des pratiques innovantes et un soutien du monde agricole organisé pour justement expérimenter des politiques de préservation de la ressource avec les agriculteurs. Είναι ένα πολύπλοκο και δύσκολο εγχείρημα. Στη Γαλλία υπάρχει ένα ισχυρό λόμπι μεγάλων, θα λέγαμε, παραγωγικών επιχειρήσεων στον αγροτικό τομέα, το οποίο δεν διευκολύνει την εφαρμογή καινοτομικών πολιτικών και το να έχουμε μια ευρεία στήριξη αυτών των πολιτικών. Μίλησε για παραγωγισμό, δηλαδή ότι υπάρχουν κάποιες ο αγροτικός τομέας στρέφεται πάρα πολύ στην αύξηση της παραγωγικότητας και σε
εκτακτικές πρακτικές. Alors sur la question, enfin sur l'impact sur les autres collectivités en France, en fait la décision de Paris, et d'ailleurs les acteurs privés le reconnaissent, a été, comment dirais-je, une sorte de coup de tonnerre sur le marché de l'eau en France. Parce que justement on a une tradition de délégation, pour des raisons complexes à expliquer, et Paris est la capitale française. Donc évidemment, à partir du moment où Paris décidait de revenir en gestion publique, beaucoup de collectivités ont commencé à se poser la question. Ναι, για να απαντήσω για την τάση σε άλλες πόλεις, πραγματικά το γεγονός ότι το Παρίσι επέστρεψε στην δημόσια διαχείριση ήταν ένα χειρό γεγονός, το οποίο θωρύβησε την δημόσια συζήτηση και έτσι η τοπική αυτοδιοίκηση σε πολλές πόλεις άρχισε να θέτει το ερώτημα κατά πόσο πρέπει να σκεφτούν αυτή την πολιτική. Et donc il y a eu plusieurs, comment dirais-je, d'abord il y a eu plusieurs réactions de nature un peu différente de la part des collectivités. Il y en a certaines qui ont brandi la menace du retour en régie pour négocier des baisses de prix avec les délégataires privés, en disant si vous ne baissez pas le prix de l'eau, on va faire comme à Paris et on va revenir en gestion publique. Sachant, je peux continuer là ? Sachant que sur cette question, c'est ce que j'ai expliqué cet après-midi, sachant que si vous regardez bien les contrats, et les responsables et les dirigeants des grands groupes privés le reconnaissent et le disent publiquement, quand il y a baisse de prix, il n'y a en réalité pas service équivalent qui est proposé. Donc quand il y a eu des baisses de prix, en général le périmètre était modifié et il y avait moins de missions assurées par le délégataire. Donc en fait, il ne baissait pas le prix pour équivalence de service. Ce qui n'est pas le cas à Paris. Nous, on a baissé le prix pour même un service amélioré. Υπήρξαν διάφορες αντιδράσεις μετά από την απόφαση που επαναφοράς από δημόσιο έλεγχο στο Παρίσι. Διάφορες αντιδράσεις σε άλλες πόλεις. Κάποιες πόλεις χρησιμοποίησαν αυτό το γεγονός ως μια απειλή έναντι των ιδιωτικών επιχειρήσεων για να διεκδικήσουν μία μείωση της τιμής. Ωστόσο, πρέπει να γνωρίζουμε, και αυτό το παραδέχονται και τα διευθυντικά στελέχη των πολυεθνικών του νερού, ότι όταν υπάρξει μείωση του νερού, αυτό έχει μια επίπτωση όσον αφορά την εκπλήρωση άλλων καθηκόντων, άλλων χαρακτηριστικών του νερού, ενώ εμείς στο Παρίσι και προχωρήσαμε στη μείωση των τιμών, αλλά όχι μόνο δεν μειώθηκε η ποιότητα, αλλά βελτιώσαμε και την ποιότητα. Et puis il y a d'autres collectivités qui ont décidé de partir en gestion publique après Paris. C'est Brest a mis fin à son contrat avec Veolia, Rennes pareil, enfin Bordeaux a décidé, la communauté urbaine de Bordeaux a décidé de créer une régie. Il y a Montbéliard aussi, c'est important parce que c'est la commune, c'est la collectivité du ministre de l'économie et des finances. Donc il y a des villes qui ont décidé de partir en gestion publique, ce qui fait qu'aujourd'hui il y a une tendance à la reprise en main du service public, mais malgré tout il y a encore plus de délégations délégations privées que de gestion publique. Mais il y a une tendance, en tout cas il y a une tendance, surtout pour les grandes et moyennes villes, à revenir en gestion publique, plus qu'avant. Άλλες πόλεις αποφάσισαν να προχωρήσουν στην επαναφορά υπό δημοτικό έλεγχο του νερού. Μπορούμε να αναφέρουμε την Brest, την Rennes, την Bordeaux και την πόλη Montbéliard, η οποία είναι σημαντικό, είναι και η πόλη του Υπουργού Οικονομικών. Υπάρχει μία τάση λοιπόν επιστολής. À Nice, j'ai oublié Nice parce que Nice c'est la deuxième grande métropole de France, et Nice c'est intéressant parce que celui qui a décidé ça, c'est un ancien ministre sarkozyste, donc c'est vraiment pas un élu de gauche, et il a décidé néanmoins de revenir en gestion publique.
Ναι, υπάρχει και η Νίκαια, η οποία είναι σημαντικό γιατί είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη, όπου η απόφαση αυτή λήφθηκε από έναν δήμαρχο, ο οποίος δεν είναι από κάποιο κόμμα της αριστεράς, αλλά είναι πρώην υπουργός της κυβέρνησης του Σαρκοζή, και αυτό έχει την σημασία του. Για να ολοκληρώσω αυτό που είπε νωρίτερα η κυρία Λεστράτ, υπάρχει λοιπόν μία τάση επιστροφής του νερού στη Γαλλία υπό δημοτικό δημόσιο έλεγχο, ωστόσο ακόμα παραμένει στην πλειοψηφία του υπό ιδιωτικό έλεγχο. Υπάρχει ωστόσο μια τάση, κυρίως στις μεγάλες και μεσαίες πόλεις. Alors, il n'y a pas d'autorité de régulation nationale en France. Ça n'existe pas. Il y a un rapport parlementaire qui a été publié cet été et qui demande la création d'une autorité nationale de l'eau. Mais ça n'a pas été décidé au niveau du gouvernement. Il existe un comité national, mais qui n'est pas du tout un organisme de régulation. Il existait un organisme qui s'appelait l'ONEMA, qui était un organisme un peu d'observation et de contrôle, mais en réalité qui n'a jamais bien fonctionné. Donc il manque en effet une vraie autorité de régulation nationale en France, mais qui n'existe pas. Λοιπόν, δεν υπάρχει ρυθμιστική αρχή στο νερό σε εθνικό επίπεδο. Δημοσιεύτηκε πρόσφατα μία έκθεση, κοινοβουλευτική έκθεση, η οποία ζητάει να ιδρυθεί μια τέτοια αρχή. Υπήρχε παλιότερα μια εθνική επιτροπή για αυτό το ζήτημα, η οποία όμως δεν ασχολείται με το ζήτημα της ρύθμισης. Κάποια άλλη δημόσια δομή, η ΟΝΕΜΑ, ήταν ένα είδος παρατηρητηρίου του νερού, η οποία όμως δεν λειτουργήσε καλά. Είναι κάτι το οποίο λείπει. Μια εθνική ρυθμιστική αρχή για το νερό είναι κάτι το οποίο λείπει. Et donc le contrat d'objectif, il a été signé entre l'administration municipale et l'administration, enfin la régie Haute-Paris. Et c'est vraiment on va dire une innovation, parce qu'il n'y a pas d'équivalent, il n'y avait pas d'équivalent en France de ce type de contrat d'objectif. Et c'est vraiment sur tous les indicateurs d'activité de la régie. Όσον αφορά την σύμβαση στόχων, αυτή υπογράφηκε μεταξύ του Δήμου και της Haute-Paris και πρόκειται για μια καινοτομία, γιατί δεν υπήρχε αντίστοιχη εμπειρία στη Γαλλία και συμπεριλαμβάνει μια σειρά από δείκτες που αφορούν όλες τις διαστάσεις του νερού. Et ce qui d'ailleurs est assez intéressant, c'est que les grands groupes reprennent, pour ne pas dire copient, beaucoup d'idées un peu innovantes que nous avons mises en place sur Paris. Donc il y en a maintenant qui parlent d'un contrat d'objectif pour leur contrat de délégation. Il y en a qui parlent aussi d'ouverture au contrôle citoyen et à la participation de la société civile. Il y en a qui parlent du droit effectif à l'eau selon les mêmes termes quasiment que ceux que j'utilise à Paris. Et d'ailleurs, c'est vrai que, c'est intéressant de voir que, alors qu'on critique souvent l'incapacité de la gestion publique à être innovante, visiblement on arrive à suggérer des idées, même à nos grandes multinationales de l'eau. Έχει ενδιαφέρον να δούμε ότι οι μεγάλες ιδιωτικές επιχειρήσεις στο νερό εμπνέονται, μην πω ότι αντιγράφουν κάποια πράγματα που έχουμε κάνει εμείς, όπως είναι για παράδειγμα η σύμβαση στόχων. Κάποιες επιχειρήσεις μιλάνε για άνοιγμα των επιχειρήσεων στην κοινωνία, για κοινωνικό έλεγχο. Κάποιες μιλάνε για το δικαίωμα στο νερό και έχει ενδιαφέρον να δούμε ότι τελικά μια δημόσια επιχείρηση μπορεί να εμπνέει ακόμα και τον ιδιωτικό τομέα πάνω σε αυτά τα θέματα. Alors, j'ai pas très bien compris la question de la composition du conseil d'administration d'Haute-Paris. Donc, la conseil d'administration, c'est donc des élus de la ville de Paris, un représentant de l'Observatoire de l'eau, un représentant de la plus grande association des consommateurs de France, un représentant de la plus grande organisation de protection de l'environnement environnementaliste de France, deux autres personnes qualifiées et deux représentants du personnel.
Δεν κατάλαβα πάρα πολύ καλά την ερώτηση για την σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου. Ωστόσο, το Διοικητικό Συμβούλιο της Οντοπαρί απαρτίζεται από εκλεγμένους από ερετούς, ναι, από ένα εκπρόσωπο του παρατηρητηρίου του νερού, από ένα εκπρόσωπο της μεγαλύτερης καταναλωτικής οργάνωσης στην Γαλλία, από ένα εκπρόσωπο μιας περιβαλλοντικής οργάνωσης, από δύο εμπειρογνώμονες στα θέματα του νερού και από δύο εκπροσώπους των εργαζομένων. Et il faut comprendre que tout le patrimoine, tous les biens, toutes les infrastructures, c'est-à-dire les aqueducs, les usines, même le périmètre foncier, enfin les périmètres de captage, donc même le foncier, appartient à la ville de Paris. Donc c'est la ville de Paris qui est propriétaire, donc c'est une propriété collective, et qui est mise en gestion par une gestion publique. C'est-à-dire que c'est donné en gestion et à disposition de la régie, mise à disposition de la régie. Ναι, πρέπει να καταλάβουμε ότι τα δίκτυα, τα εργοστάσια, θα λέγαμε και η γη, όλες η υποδομή ανήκει στην πόλη, στο Παρίσι. Είναι μια συλλογική ιδιοκτησία και έτσι η πόλη, το Παρίσι, ο Δήμος διαθέτει αυτά τα στοιχεία προς εκμετάλλευση στην Eau de Paris. Sur la question des coupures d'eau, en fait, il n'y a quasiment aucune coupure d'eau à Paris. Et les coupures d'eau qu'il y a, c'est ou des immeubles, ce qu'on appelle mis en péril, ou des immeubles insalubres qui menacent de s'écrouler. Donc dans ces cas-là, on coupe l'eau et on trouve un branchement d'eau pour les locataires. Donc il n'y a pas de coupure d'eau effective réelle pour les usagers domestiques. Et les seules vraies coupures d'eau, en général, ce sont des commerces qui ferment ou qui ne payent pas la facture. Mais il y a un taux de recouvrement de plus de 99%, entre 98 et 99%. Donc on a un taux de plus de 99, donc on a un taux de recouvrement quasiment total. Et quand c'était les délégataires privés, il y avait une consigne aussi de ne pas couper l'eau. Donc honnêtement, il n'y avait pas plus de coupure d'eau avec le privé qu'avec le public. Λοιπόν, να αναφέρουμε ότι όσον αφορά το θέμα της διακοπής του νερού, ναι, δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα στο Παρίσι. Οι μόνες περιπτώσεις είναι κάποια κτίρια τα οποία κινδυνεύουν να καταρρεύσουν και εκεί βρίσκουμε κάποιες λύσεις. Ή υπάρχει και βέβαια κάποιες μικρές εμπορικές επιχειρήσεις που είτε κλείνουν είτε δεν πληρώνουν τους λογαριασμούς, αλλά μιλάμε ότι το 99% των καταναλωτών πληρώνουν τους λογαριασμούς τους, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Όταν ήταν στον ιδιωτικό τομέα υπήρχε και εκεί πέρα μια πρόνοια, υπήρχε δηλαδή ένα πλαίσιο για να μην κόβουν το νερό και άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει μια ουσιαστική διαφορά μεταξύ δημόσιας και ιδιωτικής διαχείρισης όσον αφορά αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα. Mais là où on a innové avec la gestion publique, c'est qu'on a mis en place une convention avec les squatteurs. Bon, il n'y a pas énormément de squats à Paris, mais enfin il y en a quand même quelques-uns. Et on refuse de couper l'eau aux squatteurs et on signe une convention avec les squatteurs pour qu'il y ait encore une alimentation en eau. Εκεί που όμως καινοτομήσαμε είναι στα ζητήματα που αφορούν στις καταλήψεις στέγης. Ναι, δεν υπάρχουν πάρα πολλές στο Παρίσι, ωστόσο εκεί διαμορφώσαμε ένα σύμφωνο μαζί τους, ώστε να αποφύγουμε το ενδεχόμενο της διακοπής παροχής νερού σε αυτά τα κτίρια. Alors, est-ce qu'il y a un débat sur, comment dirais-je, pour une gestion publique sur d'autres biens ou d'autres ressources naturelles ou d'autres secteurs, notamment l'énergie? En fait,
il n'y en a pas beaucoup, il n'y a pas vraiment un débat important en France sur ce sujet. Et concernant le secteur de l'énergie, on a une entreprise nationale très, très puissante, EDF, qui pour moi d'ailleurs pose la question d'avoir un vrai contrôle social, comme ça a été dit d'ailleurs, sur les entreprises publiques aussi. Parce que EDF, il n'y a jamais eu de contrôle réellement démocratique et social sur cette entreprise nationale. Et elle a mené des politiques énergétiques qui, de mon point de vue, n'étaient pas les meilleures politiques énergétiques pour la France, mais c'était quasiment un État dans l'État. Για να αναφερθώ στο ζήτημα των άλλων υπηρεσιών κοινής ωφέλειας, των άλλων κοινών αγαθών, δεν υπάρχει πραγματικά μια τέτοια συζήτηση στη Γαλλία. Όσον αφορά ειδικότερα το θέμα της ενέργειας, ξέρετε, έχουμε μια εθνική επιχείρηση ηλεκτρισμού, την EDF, που είναι πάρα πολύ ισχυρή. Και η παρουσία αυτής της επιχείρησης, της δημόσιας επιχείρησης, θέτει επίσης το ζήτημα του κοινωνικού δημοκρατικού ελέγχου. Είναι μια μεγάλη επιχείρηση η οποία δεν υπήρχαν δυνατότητα πραγματικά άσκησης κοινωνικού ελέγχου και αυτό δημιούργησε μια ενεργειακή πολιτική η οποία, κατά την άποψή μου, δεν ήταν βέλτιστη για το γενικό συμφέρον. Ήταν ένα κράτος μέσα στο κράτος πραγματικά αυτή η επιχείρηση. Et ce qui est intéressant, c'est qu'aujourd'hui, EDF est dirigé par Henri Prouglio, qui est l'ancien PDG de Veolia, et qui en fait n'a pas absolument pas une logique de politique publique, mais qui gère EDF comme il a pu gérer Veolia avant, avec, on va dire, dans l'intérêt, dans ses intérêts d'entreprise, mais pas forcément dans des intérêts de politique publique. EDF qui était l'ancien PDG de Veolia. Alors que EDF est toujours majoritairement détenu par l'État. Ο νυν πρόεδρος της EDF ήταν πρώην πρόεδρος της Veolia, της επιχείρησης του νερού, και η κυρία Λεστράτ θεωρεί ότι το management που ασκεί στην επιχείρηση από ό,τι φαίνεται δεν εξυπηρετεί το γενικό συμφέρον, αλλά βλέπουμε ότι υιοθετεί πρακτικές ιδιωτικο-οικονομικές, οι οποίες δεν συνάδουν με το γεγονός ότι η EDF είναι κατά 85% ακόμα υπό δημόσιο έλεγχο. Sur les négociations, en fait, la fin des contrats, à Paris, si j'ai bien compris la question, à Paris, on a bénéficié de la fin des contrats pour créer l'opérateur public municipal. Les contrats, c'était des contrats de 25 ans. Et en fait, on a pu... donc, ils prenaient fin le 31 décembre 2009. Et en fait, on a pris la décision en 2007. On a été réélu en avril 2008. On a fait voter la délibération en novembre 2008 à l'Assemblée délibérante de Paris. Et on l'a mis en œuvre dans un temps très très court, 1 an et demi, pour que ça coïncide avec la fin des contrats des privés. Et donc, Haute-Paris est devenu totalement opérationnel au 1er janvier 2010, à la fin des contrats. Όσον αφορά το ζήτημα των συμβάσεων, ναι, αξιοποιήσαμε το γεγονός ότι η σύμβαση 25 ετούς διάρκειας θα έλυγε το 2009, πήραμε την απόφαση το 2007. Όταν επανεκλεγήκαμε το 2008, υπήρξε ένα ψήφισμα για την επαναφορά του δημόσιο έλεγχο μερικούς μήνες αργότερα και μέσα σε 1,5 χρόνο θέσαμε σε εφαρμογή αυτή την απόφαση, ώστε να καταφέρουμε με τη λήξη του συμβολέου με την ιδιωτική επιχείρηση να έχουμε δημιουργήσει μια δημοτική επιχείρηση η οποία θα είναι έτοιμη να λειτουργήσει. Et enfin, dernière question, sur les difficultés et les freins, il y en a eu beaucoup. Il y en a eu beaucoup parce que, d'abord, jusqu'à la fin, ils pensaient que le maire de Paris allait revenir sur sa décision.
Et quand ils ont compris que le maire de Paris ne revenait pas et que nous étions là et j'étais en charge de la réforme, ils n'ont pas facilité la tâche, à la fois sur la question du transfert des personnels, sur la question de transfert des données, sur l'ensemble en gros des sujets. Ça a été des freins à la facilité de la transition. Και η τελευταία ερώτηση που αφορά τις δυσκολίες και τα εμπόδια για την επαναδημοτικοποίηση. Ναι, υπήρξαν πάρα πολλά εμπόδια και πολλές δυσκολίες. Μέχρι την τελευταία στιγμή οι ιδιώτες πίστευαν ότι ο Δήμαρχος θα άλλαζε την αποφάσή του, θα άλλαζε γνώμη. Ωστόσο, όταν κατάλαβαν ότι ήμουν εδώ πέρα και ήμουν εδώ πέρα για να υλοποιήσω αυτή την απόφαση, δημιουργήσαν πολλά προβλήματα. Δεν επικοινώνησαν κρίσιμες πληροφορίες, δημιουργήσαν προβλήματα στο επίπεδο της μεταβίβασης των εργαζομένων, δεν επικοινώνησαν στοιχεία, δεδομένα όσον αφορά την επιχείρηση. Υπήρξαν διάφορα εμπόδια, τα οποία όμως κατάφεραν και ξεπέρασαν. Mais ce qui est intéressant, c'est qu'alors qu'ils ont tout fait pour rendre la tâche très difficile à Paris, visiblement pour d'autres collectivités, ils ont changé de comportement. Et je prendrai comme exemple Nice, parce que Nice, justement, c'est un cas emblématique. Nice a signé là une convention, enfin, avec Veolia, donc l'ancien délégataire, pour un transfert du personnel et dans des conditions très intéressantes. Alors, je continue ? Bon. Ah. Αξίζει να δούμε, ενώ στο Παρίσι υπήρξαν πάρα πολλά εμπόδια, βλέπουμε μια αλλαγή στάσης των ιδιωτικών επιχειρήσεων σε άλλες πόλεις και μπορούμε να φέρουμε την εμβληματική περίπτωση της Νίκαιας, όπου έχει υπογραφεί ένα σύμφωνο με τη Veolia, για την μεταφορά των εργαζομένων στη νέα δημοτική επιχείρηση με πολύ καλούς όρους. Alors que pour la question du personnel, qui est une question très sensible, à Paris, si je prends Veolia par exemple, non seulement ils ont essayé de dissuader les cadres de venir travailler à Haute-Paris, mais ils ont jusqu'au dernier moment déplacé des gens qui travaillaient sur Paris sur d'autres contrats. Et même la veille du transfert, ils en ont augmenté certains. Ils ont fait des promotions et augmentations de salaire à du personnel juste avant le transfert pour que nous, on récupère du personnel qui soit plus cher que ce qu'ils ne payaient eux. Για να αναφερθώ πάλι στην περίπτωση αυτό που έγινε στο Παρίσι και συγκεκριμένα με την εταιρεία Veolia, μέχρι την τελευταία στιγμή προσπάθησαν να αποτρέψουν στελέχη να έρθουν σε εμάς και όχι μόνο αυτό, αλλά μέχρι την τελευταία στιγμή μετέθεσαν κάποιους εργαζόμενους σε άλλα έργα, ενώ δώσαν μάλιστα και αυξήσεις στους εργαζόμενους, ώστε εμείς να έχουμε υψηλότερο εργατικό κόστος σε σχέση με αυτούς. Mais là, en l'occurrence, pour Athènes, la question ne se posera pas, parce que de fait, il n'y a pas plusieurs structures, il y en a une, et donc la question du personnel n'est pas un problème pour Athènes. Στην περίπτωση της Αθήνας, βέβαια, δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα, εφόσον υπάρχει μία δομή. Στο Παρίσι υπήρξαν διάφορες δομές και ήταν σύνθετο το ζήτημα. Για την Αθήνα δεν τίθεται τέτοιο θέμα. Ah, un mot d'expression. Après, moi, je donne pas de leçons aux gens et je suis pas là pour dire ce que les Grecs doivent faire. Donc, la seule chose que je peux dire, c'est que ça relève d'une décision politique au sens d'un choix de politique publique. Donc, ça relève de la responsabilité des élus de décider s'ils veulent une gestion publique ou une gestion privée. Et donc je pense que la volonté politique est une donnée extrêmement importante.
Τώρα, όσον αφορά το τι πρέπει να κάνουν οι Έλληνες, εγώ δεν δίνω μαθήματα, δεν είμαι εδώ πέρα για να πω τι πρέπει να κάνει ο ελληνικός λαός. Το μόνο που θέλω να πω ότι πρόκειται για μια πολιτική απόφαση και είναι λοιπόν ευθύνη των ερετών να πάρουν θέση πάνω σε αυτό το σημαντικό ζήτημα. Είναι ένα θέμα δημόσιας πολιτικής. Et que contrairement à ce qui est dit, l'Europe ne peut pas dicter ses choix politiques. Si les communes, si les collectivités de Grèce veulent une gestion publique de l'eau, il n'y a aucune instance européenne qui peut obliger les élus et les citoyens à accepter une gestion privée. Donc ça relève encore, et heureusement, du débat démocratique local et national. Et donc ça relève de choix politiques qui doivent être assumés comme tels. Δεν υπάρχει λοιπόν κάποια δυνατότητα εκ μέρους της Ευρώπης να αποφασίσει για τους Έλληνες ότι το νερό πρέπει να είναι ιδιωτικό. Είναι μια απόφαση η οποία αφορά μόνο τους ερετούς και τους πολίτες. Είναι ένα θέμα το οποίο προκύπτει από τη δημόσια συζήτηση και δεν λοιπόν υπάρχουν πιέσεις, αντιαστολή με αυτό το οποίο πιστεύετε και προπαγανδίζετε, ότι η Ευρώπη ας πούμε, μπορεί να επιβάλλει την απόφαση της ιδιωτικοποίησης. Ωραία. Άρα πριν κλείσω, να δώσω λόγο στον Κώστα για κάτι.